Ви самі згадали ось цей інший важливий матч, я так розумію, з Шахтарем. Які емоції уже зараз після цього матчу у вас перед цим матчем? І ahora cómo lo afrontamos, con qué emoción, con qué sentimiento? Bueno, como todos los partidos, con la intención de conseguir un buen resultado, sabiendo que jugamos contra Shakhtar, el mejor equipo de Ucrania, y bueno, vamos a intentar hacerlo de la mejor manera posible, a ver si podemos darle una alegría a nuestra afición. Как всегда, мы подходим к этому матчу, как к любому другому, попытаться добиться как можно более хорошего результата, выступить удачно. Понимаю, что мы играем против Шахтера, против лучшей команды Украины, но будем пытаться сделать все для того, чтобы порадовать наших болельщиков. Ну, и, мабуть, останнє питання. Дебют Влада и с тренерской позиции. Расскажите про его игру трошечки. Я тренер Влад, que valoro un poco su debut desde el punto de vista de entrenador. Normalmente yo valoro el rendimiento del equipo en su conjunto, no en las individualidades. Yo creo que el Dnipro ha hecho un magnífico partido y ha conseguido un magnífico resultado. Персонально я не оцениваю, я оцениваю игру команд в целом. Я считаю, что сегодня мы сыграли достаточно хороший матч, провели неплохую игру, отличную игру и добились хорошего результата.